DCGB! Ano nasa Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Petsa 29 na. Siring kaining mga aldaw Kuya Ramir sa mga pantalan, sa mga bus terminals, and then sa mga aeropuerto, medyo halangkaw na numero kan mga biyaheros na mauruli sa indang kanya-kanyang mga lugar sa Bicol region, and then sa pagtaraning na mga regions sigdi po sa Visayas. Pero dahilan nga ni sa naging sitwasyon, naging epekto kan bagyong Christine, may mga nagakaperang mga mga tinampuan na didipisilan pa na makalaog, makabiyahe ang mga pampublikong transportasyon. Medyo nabawas-bawasan pero may ipigpalawas na numeroan itong PITX kung saan sobra sa dakol-dakol ini Kuya Rami. Kaya pigahandaan na po ninda yan, and ang mga aeropuerto iyo po ang naka-heightened alert na ngunya. Nahiling ko digdi sa probinsya kan Albay, ang Santo Domingo. Nahiling ko na post ni Mayor Jun Aguas na nagwapuuna sindang magrelinig sa mga sementeryo dyan dahil posibleng sa agang hapon, sa Webes na hapon, magpuuna po ang pagdaragsaan kan mga mabisita man dyan sa mga namaaram nindang mga kapamilya. Pero kasuhapon manaling akong post kan Bicol Bureau of Fire Protection sa ining pagirumdum dumanta nagiging kaugalian baga Kuya Ramir na it's either November 1 itong sumasin din nin kandila ilalaag Kuya Ramir sa may pintuan ninda. Baka tabi kamuan makalingaw na kamuan nagsindinin kandila, posibleng maging puunan iyan kan sulo. Itong mga unattended na mga kandila masinreparo at the same time malingawan mo na may sinindik. Posible po tabi iyan na mapuunan nin mga sulo digdi po sa tuyang palibot. Kasi bago naagihan ko sa mga personal dyan kan BFP Legazpi sa may barangay Taysan. Digdi may nakabugtak na sa inda Kuya Ramir na sutarpulin baga na uplan kaluluwa 2024. And kasuhapon man nahiling ko dyan sa may parte kan ining mga personal kan Land Transportation Office o LTO Bicol. Nagakonduk na sinda ng mga roadside inspection. Pero pa iyan, igo dyan, posible Kuya Ramir na magkaigwanin Oplan Harabas itong joint operation iyan kan LTFRB, LTO, PDEA, itong mga drivers kan na mga buses. Para sa drivers and then mga konduktor. Pigpapararon po yan sa sorpresang drug test. Tanganing masiguro man na wala nin impluensya nin illegal na droga ang mga nagmamaneho kan mga vehikulo para man iyan sa seguridad kan sa inang mga pasahero and then iba pang mga road users. Ang pinaka-importante dyan, make sure po na ang sa inang mga gagamiton, it's either public or private vehicles. Ang nasa tamang kondisyon, tanganing maibitaran tayo itong mga road crashes sa mga iba-ibang parte kan nasyon, partikular na po sa mga tinampo sa Bicol region. And basahan ko lang po inigiraray para duman sa mga paraan tabay ta dyan. Maray na pag-go sa mga taga-munisipyo kan Maanito Albay. Dakol kita dyan ng mga paradangog Kuya Ramir. 28 minutes ago, sabi digdi reiteration of PDRMC APSIMO Advisory number 20-2024. Evacuation of population threatened by flood, landslide, lahar, and other associated hazards brought by Tropical Storm Leon. Just in case po na
kakatapos lang bagakan na bagyong Christine. Just in case po naan sa indong lugar, anbantad po sa peligro kan pagbaha, pagrasay nin daga, itong supagbulos nin lahar, as in iba pang posibleng peligro, mag-inasyar na po kamo na mag-evacuar, maghanap na po nin safe place. Kung may mga kapamilya kamo na medyo marahay ang sitwasyon kan residential, just in case na may halimbawa may second floor, and then day basta-basta pong madiranyaran kan bagyo, para mientras kamo duman na maki-start or sa mga ipinagtalaan na evacuation centers. Dahil lang taday pa nga ni kita gabos nakaka-recover digdi sa epekto kan bagyong Christine. Igwa na naman po ni peligro patakot ini ang bagyong Leon. As of kasubagong udto, and then kasuhapon pa may mga nagkaperang munisipyo na po digdi sa probinsya kan Albay ang initaas po sa signal number 1. Partikular na ining Tiwi, Malinaw, Malilipot, Tabaco, Bakakay, Santo Domingo, Rapu-Rapu, Asin, Magneto. Kaya dapat po na maging maikmat kita, ilinguntaan mga posibleng peligro, isalbar tanaan mga dapat na isalbar. Aside sa indong mga buhay, dapat na, syempre magpasiguro ka munin bado, itong sa mga importanteng dokumento, Kuya Ramir. Naramduman ko, Kuya Ramir, kan ako an aki-aki pa. Pag may araw kayo ni Kuya Ramir na maraot na panahon, automatic, tigagaw-gawan ako kan Kuya Ramir kan sa kuyang papaki. So mga plastic, baga po Kuya Ramir kan sa chicheria. So darakula bagang plastic yan na transparent. Tataraman niya ako kaan, Angel, ilag mo na digdi so envelope ta, nakalaag duman so birth certificate mo, so marriage certificate ni mama mo, and then iba pang mga dokumento. Tapos kadugtong kaan Kuya Ramir, may masunod pa na plastic, kay itong mga maibugon po kaya iyan. Last time, tigsugo ako ni mama, maghanap daw kay Arog ito. Dipisil naman makahanap kay Arog itong mga may ibog na transparent na plastic. Ano po, nasanay kaya kami Kuya Ramir dati na maski nasa upland area kami. Diyan baga sa Kagbakong, maski dahi po dyan tigbabaha itong sa mga harong. Pag inabot ka man ki, dakol pa baga dyan Kuya Ramir an kahoy. Sa sobrang kusuguyakan paros, makusuguyang uran, di talagang mga kaligtas dyan ang mga pagtumba. Kaya nasanay ako Kuya Ramir dati na pag maarog ka na panahon, para man sa masiguruan kaligtasan mi, nag-evacuate kami Kuya Ramir. Tapos duman sa plastic na ito, galing man sa Kuya Ramir ngunyan so updated na go bag. May bado ka na good for 2 to 3 days. Niyaw duman Kuya Ramir naka-plastic so dipila mi. Di ba pag itong su battery, ang kapag ka duman sa muya, dipilang transistor radio. Tamas kisain kami mag-evacuar na family, na harong, nakakaantabay kami sa mga anunsyo. And then, syempre, antabayan po indo ang mga anunsyo kan mga ahensya di gobyerno pag sinabing mag-evacuar na. Dahil na po tabi magtagas-an payo dahilan ta. Syempre, ang pag-iisip po tabi kan, pagtatawanin prioridad. Iyo itong kaligtasan man kan itong mga residentes at the same time just in case na dito man tigahagad, just in case na matrap ka mo dyan, and then mahagad din rescue. Syempre may ito-take risks man, mabubugtak sa peligro itong mga rescuers ta. Kaya sabi digdi, communities exposed to flooding and landslide must remain vigilant and immediate evacuate as needed. Ang mga city and municipal disaster risk reduction management offices. At the same time, ang mga barangay disaster Risk Reduction Management Council ang dapat na mag-monitor sa mga respektibo nilang lugar, particular na itong su tigbabaha and nagrarasay ang daga. And then pwede po silang mag-execute nin localized evacuation. And then 24 oras na mag-monitor kan weather bulletin na ipigpapaluwas po iyan kan Pag-asa. Para man po yan sa kaligtasan kan gabos. Maray na pagkoldo kay Ma'am Imelda Deliosa. Sabi na good afternoon po. And then kay Baby
Lee Kalag, watching from San Rafael, Ginubatan, Albay. And of course, maray na pagkauto dyan sa Ravvax family. Niyan po dyan sila sa Barangay Sagmin, kan Legazpi City. Salamatunon po, Ma'am Teta, sa imong donasyon under sa Ravvax para digdi sa nagpapadagos na DCGB Operation Daramayan for Typhoon Christine victims. And sa mga gusto pa pong mag-send, pwede po kamong mag-send sa number na 0995-984-5151. Again, 0995-984-5151. Ang GCash, nakapangaran po yan kay Sir Jose Nonoy Locsin Jr. Ano po man, Kuya Ramir? Asa kuyang ka-partner sa Lada Technical si Kuya Ramir Tanay, and then sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po ang salong nakaibahan ng napagkauto. Ingat-ingat po ang gabos. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E.